Hai, halo, apa kabar? Kabar saya baik, Alhamdulillah. Masih bersama saya Aldi Muhammad Zulfikar, Guru Bahasa Indonesia Anda. Dan kepada seluruh murid-murid Pusbin KJRI Istanbul tahun 2020, dikarenakan karantina, proses pembelajaran kita masih dilakukan secara online. Dan untuk itu kami berusaha mempersiapkan video ini supaya murid-murid Pusbin masih dapat mengikuti pembelajaran kita melalui video ini. Merhabalar, selamlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ben de buradayım. Yine de karantinadan dolayı derslerimiz online olarak devam etmeye çalışıyoruz. Bununla birlikte zaten bu videoya hazırlandık. İnşallah bu video ile izleyerek değerli Pusbin 2020 öğrencilerimize derslerimiz takip edebilirsiniz. Mari kita mulai. Dersimiz başlıyoruz. Masa lampau. Masa lampau. Burada bir soru var. Kamu sudah apa? Kamu sudah apa? Masa lampau. Ne oluyor? Masa lampau. Geçmiş zaman. Geçmiş zaman. Masa lampau. Kamu sudah apa? O zaman Türkçe olarak ne soruyor bu? Apa ne? Sudah geçmiş zaman gösteriyor. Kamu sudah yani ne yaptın çevirisi. Yani buna. Ne yaptın sormak istersin o zaman kamu sudah apa? Kamu sudah apa? Mesela bu sabah kamu ne yaptın? O zaman pagi ini kamu sudah apa? Öyle sorabilirsiniz. Şimdi yine aynı gelecek zaman, şimdiki zaman, şimdi geçmiş zaman aynı. İki tane kurallarımız var. Ada dua cara untuk menggunakan untuk memahami kalimat dalam bahasa Indonesia itu masa lampau. Yani iki carımız var. Geçmiş zaman anlamında anlam gösteriyor mesela. Birincisi sudah artı kata kerja, sudah plus kata kerja. İşte Türkçe olarak o zaman geçmiş işte neydi bu? Ne yaptı yani gösteriyor. Kata kerja fiil. Bu işte tam olarak geçmiş fiili gösterecek sonra. O zaman sudah plus kata kerja, o zaman bu fiil geçmiş gösteriyor burada. Mesela yapıyor, yaptı, o zaman mesela lakukan, sudah lakukan. Öyle oluyor mesela kolayca. Sonra zaten örnekle birlikte daha rahat anlayacağız. İkincisi ne var? İşte yine aynısını. Menggunakan keterangan waktu. Menggunakan keterangan waktu. Bunu yine aklımızda olsun. Menggunakan kullanmak zaten keterangan waktu işte zaman eki burada diyelim. Ama hangi zaman eki? Çünkü şimdi geçmiş zaman kullandığımız için o zaman geçmiş zaman eki kullanacağız mesela burada. Yine işte yine de burada iki çağrımız var. Birisi işte tadi artı waktu. Waktu derken burada Asya'da da işte waktu artı lalu ama hangi waktu mesela? Burada diyelim ki tadi derken plus waktu hangi waktu? Ben diyelim ki günün içinde. Mesela geçtiğimiz günün içinde ne var mesela? İşte pagi, siang, sore, malam mesela. Bu zaten biliyoruz işte. Sabah, öğlen, ikindi, akşam diyelim. Mesela tadi artı işte hangi sabah günün içindeki tadi pagi, tadi siang, tadi sore, tadi malam. Yani aslında kolayca şey gösterir işte.
Türkçe'de bu kullanmakta, yani bu sabah, bu akşam gibi bir şey. Ama mesela şimdi şeye bağlı mesela. Daha önce gelecek zaman gördüğümüz için artık bunu anlayabiliriz mesela. Bu akşam yani mesela. Şimdi ikindi ya o öyle sabahdayız mesela. Bu akşam deyince o zaman gelecek zaman geliyor orada mesela. Bu akşam deyince o zaman gelecek derken o zaman nanti malam. Ama şimdi mesela akşam saatimiz var. Bu sabah ne yaptığımızı söylemek istersek mesela bu sabah, o zaman tadi pagi kullanıyoruz mesela. Tadi pagi ne yaptım? Mesela bu sabah ne yaptım? Ya da işte gelecek zamanda bu akşam ne yapacaksın? O zaman nanti malam ne yapacaksın gibi bir şey. Öyle söyleyebiliriz mesela. Tadi pagi, tadi siang, tadi sore ve tadi malam. Öyle artık bir çağrı yani. Gezmiş zaman Indonesia dilimizde nasıl gösterebiliriz? Sonra da burada yine waktu artı lalu. Waktu artı lalu. Şimdi buradaki waktu neler var mesela? Diyelim ki işte nama hari, nama bulan mesela, sonra ne olabilir? Bulan, oh, hafta diyelim, hafta, pekan ya da minggu, hafta diyelim, sonra zaten yine bulan, sonra zaten yine tahun, yıl. O zaman bu gün isimler mesela, günler yani, sonra aylar, sonra ne var? Pekan, hafta, sonra bulan, ay, sonra tahun, yıl. Mesela bunu nasıl anlıyoruz mesela? Ne yaptın geçen hafta? O zaman direkt burada işte pekan lalu ne yaptın mesela? Ya da ne zaman pardon işte öyle ne yaptın geçen hafta, ne yaptın? Ya da işte geçen ay nereye gittin mesela? Bulan lalu nereye gittin? Ya da nereye gittin bulan lalu mesela oleh saja. Ya da işte tahun lalu, geçen yıl, tahun lalu, geçen yıl mesela mezun oldun mu geçen yıl mesela, mezun oldun mu geçen yıl, işte o zaman tahun lalu mezun oldun mu, apa kamu sudah lulus tahun lalu mesela, apakah kamu sudah lulus tahun lalu mesela, geçen yıl mezun oldun mu, böyle bir kısa bir örnek. İşte nama hari deyince o zaman günler isimleri mesela, pazartesi, salı, çarşamba mesela örnek. Geçen pazartesi, o zaman nasıl diyelim? Senin lalu mesela. Ya da işte geçen pazar, o zaman minggu lalu mesela. Sonra nama bulan da yani her ay isimleri mesela nasıl diyebiliriz mesela, işte September lalu, o zaman geçen Eylül, öyle oluyor. Kısaca burada geçmiş zaman toplu olarak işte nasıl Indonesia dilimizde gösterebiliriz, işte üç cara diyebiliriz mesela. Birincisi carası kolayca sudah artı fiil, yani sudah plus kata kerja. İkincisi işte bunu kullanmadan bunu kullanabiliriz. Birincisi tadi artı waktu, işte bunun içinde. Sonra işte waktu artı lalu, işte bunların plus lalu yani artı lalu nasıl kullanabiliriz? Hemen hemen devam örnekle birlikte inşallah anlayabiliriz. Evet, şimdi devam ediyorum mesela. Hemen sudah plus kata kerja. Bagaimana menggunakan sudah untuk menjelaskan masa lampau, geçmiş zaman. Önce normal bir şey yazayım. Saya demeyeyim ya. Oh,
dirim. Dia sedang pergi ke kantor. Yani ada dia akan pergi ke kantor. Bunu işte gördüğümüzden dolayı şimdi hemen buradan nasıl geçmişe geçeceğiz. İşte sedang pergi, bu şimdiki zaman gösteriyor. Sedang bu şimdiki zaman için gösteriyor. Pergi zaten fiil, pergi fiil işte bu gitmek, pergi gitmek. İşte ke zaten var, ofise oluyor mesela ofise. Şimdi akan gelecek zaman dia o. Dia sedang pergi ke kantor. Yani o ofise gidiyor. Şimdiki zaman gösteriyor. Dia akan pergi ke kantor. O ofise gidecek. Böyle oluyor. Şimdi kolayca sudah var. Geçmiş zaman geçiyoruz. Hemen yazıyorum. Dia sudah pergi ke kantor. Yine aynı. İşte pergi gitmek, ke kantor, ofise. Yine dia sudah pergi ke kantor. Yani o ofise gitti. Öyle. Dia sedang pergi ke kantor. O ofise gidiyor. Dia akan pergi ke kantor. O ofise gidecek. Dia sudah pergi ke kantor. O ofise gitti. Yani bizde Indonesia dilimizde kural olarak aslında zaman göstermek kolayca sadece fiilden önce bu işte ya şimdiki zaman ya gelecek zaman ya geçmiş zaman sadece bunu değiştireceğiz. Fiil değiştirmeyecek. Bunu koyarsak belli bir zaman gösterecek. Mesela şimdiki zaman söylemek istersen jika Anda mau menggunakan masa sekarang sedang kullanacak harus memakai sedang. Gelecek zaman kullanmak istersek jika Anda mau menunjukkan masa akan datang o zaman akan kullanacak. Yani eğer geçmiş zaman göstermek istersek jika Anda ingin menunjukkan masa lampau o zaman sudah kullanacak. Hepsi fiilden önce koyuyoruz. Şimdi yine bir tane daha kolay bir örnek mesela yazıyorum. İşte kolayca işte biz ne yapıyoruz mesela biz kita kolayca işte yine kita sedang belajar bahasa Indonesia. Nasıl yazayım? Benim yazayım kısa olsun. Mesela bahasa Indonesia. Mesela kita akan belajar bahasa Indonesia. Yine aynısını göstermeye çalışıyorum işte. Kita biz zaten sonra sedang var, akan var, fiil var bunda belajar, sonra işte ne örneğini gösteriyor mesela. Şimdi bahasa Indonesia, bu BI bahasa Indonesia yani Indonesia dili bunda belajar yine öğrenmek mesela. Kita sedang belajar bahasa Indonesia, biz Indonesia dili öğreniyoruz. Kita akan belajar bahasa Indonesia, biz Indonesia dili öğreneceğiz. Şimdi geçmiş zaman nasıl koyuyoruz? İşte kita sudah belajar bahasa Indonesia. İşte Indonesia dili öğrenmek, geçmiş zaman göstermek bunu. Kita sudah belajar bahasa Indonesia, o zaman Indonesia dili öğrendik. Böyle kısaca işte. Şimdiki dersimiz bu kadar. İnşallah tekrar görüşürüz. Terima kasih dan sampai jumpa lagi.